Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телекомпанийы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Экономикӕйы размӕцыдӕн фӕдыздӕхӕнтӕ уыдоныл дзырд цыд хицауады рабадты. Кӕронмӕ бахӕццӕ паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадимы куысты ӕмгъуыд. Уый хыгъд радта фондз азы бакӕнгӕ куыстӕн. Цхинвалы мысыдысты Александр Пушкины. Стыр уырыссаг поэты райгуырдӕй рацыд 211 азы. Нӕ информацион рауагъд райдайдзыстӕм резонансон цауӕй. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры арӕзтады алыварс та сӕвзӕрд ног радон дзырддаг хабар. Ацы ахсджиаг объекты арӕзтадон процесс кӕй ныддаргъ, уыцы проблемӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй иунӕг нӕу. Абон фӕбӕрӕг, театры бӕстыхайӕ кӕй фесӕфт зынаргъ ифтонгад. Ацы хъуыддагӕн рахонӕн куыд ис, адавды хабар ӕви аразджыты уӕлӕнгай ахаст? Ацы ӕнӕмбӕрст хъуыддаг ӕвзарынц республикӕйы фӕдагурӕн органтӕ. Абон уагъд ӕрцыд паддзахадон университеты ахуыргӕндты советы ӕмбырд. Уӕлдӕр ахуырадон уагдоны ректор Тедеты Вадимӕн фӕцис йӕ куысты рӕстӕг ӕмӕ хыгъд радта йӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Ӕмбырды уыд паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли дӕр. Уый фӕдыл у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд ахуыргӕндты советы ӕмбырд. Хайад дзы райста президент Бибылты Анатоли дӕр. Ӕмбырды рӕстӕджы университеты ректор Тереты Вадим раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн уырыссаг ӕвзаджы боны цытӕн ӕмӕ уый фӕстӕ хыгъд радта фондз азы дӕргъы йӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Ацы ӕмгъуыдмӕ ректорӕн бантыст бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ саразын ахуыры фадыджы. Стыр куыст баконд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттимӕ бадзырдтӕ бафыссыны тыххӕй, кӕцытӕ университетӕн фадат дӕттынц йӕ фадӕттӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕн. Йӕ куыст райдыдта университеты типографи ӕмӕ видеостуди, афтӕ ма автошкола дӕр. Арӕзт ӕрцӕудзӕн музей дӕр. Ацы аз 12 марты Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет йӕ куыст райдыдта ног бӕстыхай ӕмӕ ӕндӕр бирӕ позитивон ивындзинӕдтӕ, кӕцытыл ӕрдзырдта ректор. Разработаны рабочие программы по всем читаемым дисциплинам. Приведена в порядок учебная документация, а также нормативно-правовая база согласно стандартам. Проводится постоянная работа по поддержанию учебной и трудовой дисциплины. Учебный процесс оснащен необходимыми техническими средствами обучения. За отчетный период сотрудникам ЮГУ было издано 107 книг, в их числе учебные пособия и монографии. За отчетный период были проведены 132 научно-практических конференций и круглых столов. Особое внимание уделяется повышению квалификации сотрудников. В Республике Южная Осетия представлен специальный закон о ЮГУ. Я могу растянуть свое выступление на долгие часы, так как здесь далеко не все изложено. Но что всегда отличало вашего ректора, так это его неподдельная скромность. Поэтому я закончу тем, с чего и начал свой доклад. Хочу отметить непосредственный вклад коллектива ЮГУ и руководства Республики Южная Осетия в успехи университета за отчетный период. Университеты ахуыргӕнджытӕ сӕ раныхӕсты рӕстӕджы стыр аргъ скодтой ректоры бакӕнгӕ куыстӕн. Я хочу обратить ваше внимание просто на то обстоятельство, что вы вспомните, в какой кратковременный, короткий срок мы переселились из общежития в это хорошее здание. Никто ведь не верил, что мы в этом году будем заниматься здесь. Но на самом деле же это так. И проводим мы ученый совет сегодня в этом здании. И в этом большая заслуга именно Вадима Бутазовича. Я уже не говорю о тех достижениях, которые есть уже в нашем университете, всякие соглашения, выезды на конференцию. Это мы все видели, это все озвучено. Я считаю, что то доверие, которое мы на него возложили, мы ему такой высокий пост дали, он оправдал на все 100%. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта уырыссаг филологийы кафедрӕйы доцент Остъаты Роза ӕмӕ филологон зонӕдты кандидат Тетиоты Юрийӕн сӕ райгуырӕн боны цытӕн. Йӕ раныхасы та банысан кодта, университетӕн кӕй ис стыр ахуырадон ӕмӕ хъомыладон нысаниуӕг, зӕгъгӕ, стыр хъусдард здахын хъӕуы студентты монон хъомыладмӕ дӕр. Уым цӕттӕ цӕуынц квалификацигонд кадртӕ. Иу ныхасӕй уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон нӕ царды ӕмӕ размӕцыды хъуыддаджы ахсы ахсджиаг бынат, банысан кодта бӕстӕйы сӕргълӕууӕг. Мое отношение к каждому из вас вы прекрасно знаете. Мое отношение к Вадиму Бутазовичу вы прекрасно знаете. Оно такое же прекрасное, как к каждому из вас. Мое отношение к университету вы знаете. Я уверен, что в выборе, который вы будете делать буквально через месяц, вы не ошибетесь. Не сомневаюсь нисколько. С глубоким уважением отношусь к Вадиму Муртазовичу, но я для себя поставил одну задачу. Ни в коей мере, ни на секунду не вмешиваться в выборы ректора университета и не вмешиваться в выборы директора или руководителя научно-исследовательского института. Я себе такую задачу поставил. Почему? Потому что когда руководство лезет в дела научных наших учебных заведений, институтов, университетов, то ничего от этого хорошего не может получиться. Ӕмбырды ма загътой ӕхсӕзӕм июлы ректоры бынатмӕ ӕвзӕрстыты рӕстӕджы йӕ хъус чи дардзӕн, уыцы къамисы уӕнгты номхыгъд дӕр. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕмӕ кусӕгон балц ӕрцыд Луганскы Адӕмон Республикӕйы делегаци, йе сконды сты ацы бӕстӕйы экономикон размӕцыды министр, йӕ хӕдивӕг ӕмӕ базарадон палатӕйы сӕргълӕууӕг. Уазджыты йӕхимӕ райста бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон цӕттӕ у дыууӕ бӕстӕйы адӕмы ӕрбангомдӕр кӕныны фӕдыл алыварсон ӕххуыс кӕнынмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг сӕрмагондӕй банысан кодта, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у ӕхсӕнпаддзахадон бадзырдтӕ бафыссыны фарсты фӕдыл ӕрдзурын. Конечно, мы также внимательно следим за теми событиями, которые происходят у вас, в Луганской Народной Республике, на Донбассе в целом. То, что происходит в Луганской и Донецкой Народной Республике, это как бы копировка с тех событий, которые происходили здесь, на территории Южной Осетии. И причем здесь они происходили довольно-таки долго, почти 20 лет. Отношения наши с Луганской Народной Республикой не просто укреплялись, чтобы они углублялись, укреплялись и приносили такой серьезный коэффициент полезного действия и для народа Луганской Народной Республики, и для народа Южной Осетии. То внимание, которое вы уделяете нашей республике, то взаимодействие, те планы, которые намечены вами лично, нашими профильными министерствами, которые уже начали сотрудничать, они обязательно должны воплотиться в жизнь. Место для Фембӕлды кӕрон дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Спасибо большое. Замечательный у вас народ. Мы все одинаковые. Просто нас иногда вот такие негодяи, как сам. Но мы умышленно, конечно, не купили для вас цветов. Спасибо огромнейшее. Спасибо. Подчеркиваю, что мы не в Европе. Спасибо большое. Ӕмӕ абон Хуссар Ирыстон ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕйы базарадон палататы хсӕн ӕмгуыстады фӕдыл бафыст ӕрцыд бадзырд. Уазджытимӕ ма фембӕлд хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик йӕхимӕ райста Луганскы Адӕмон Республикӕйы делегацийы, кӕцыйы сконды сты экономикон райрӕзты министр Елена Костенко, йӕ хӕдивӕг Светлана Подлипаева, афтӕ ма Луганскы Адӕмон Республикӕйы базарадон-сӕудӕджерадон палатӕйы президент Анатолий Чех. Уазджытӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты кусӕгон балцы. Фембӕлды рӕстӕджы бафыст ӕрцыд бадзырд дыууӕ республикӕты ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынады фӕдыл. Документыл сӕ къухтӕ бафыстой дыууӕ республикӕты базарадон-сӕудӕджерадон палатӕты президенттӕ. Ну что ж, поздравляем! Фембӕлды рӕстӕджы ма дзырд цыд дыууӕ республикӕты ӕхсӕн базарадон бастдзинӕдтӕ ӕмӕ экономикон ӕмкуысткӕнынад райтынг кӕныны фадӕтты фӕдыл. Фембӕлды фӕуды делегацийы уӕнгтӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы экономикон райрӕзты министр Кокойты Геннадий дидинтӕ сӕвӕрдтой фӕндзӕм скъолайы кӕрты мемориалыл. Елена Костенко ма бузныджы ныхӕстӕ загъта ахӕм хъарм ахасты тыххӕй ӕмӕ ӕрдзырдта Луганскы Адӕмон Республикӕйы экономикон фадӕтты ӕмӕ Хуссар Ирыстонимӕ ӕмкуысткӕнынады фӕдыл. Сотрудничество с Министерством экономического развития вашей республики у нас начато с сентября прошлого года, когда делегация по Под руководством министра экономического развития прибыла в нашу республику, посетила второй экономический форум Луганской Народной Республики и выставку достижений народного хозяйства. Вот тогда нам удалось достичь договоренности, и мы до февраля 2018 года работали над проектом соглашения, которое успешно подписали в 2018 году. После подписания соглашения вторым шагом стало то, что бизнесу нашему необходимо общаться, нужно сотрудничать. И камнем преткновения стали определенные препятствия, которые помогут им решить представители торгово-промышленных палат наших республик. Поэтому был разработан проект соглашения, и новая веха в отношениях, в экономических отношениях наших республик начнется именно с завтрашнего дня. Поэтому с этой целью для подписания соглашения мы и прибыли. Цоциты Марианна Коцты, Аида Бететхалим, информацион рауагъд «Абон». Къорд ахсджиаг фарстыл дзырд цыд хицауады рабадты, уыдон нымӕцы цӕрджыты пенсийӕ сифтонг кӕнын, льготӕй кредиттӕ дӕттын ӕмӕ сывӕллӕтты пособитӕ фидыны уагӕвӕрд. Уӕрӕхдӕрӕй Битеты Иринӕйы репортажы. Ӕмбырды цы фарстатӕм ӕркастысты, уыдоны хсӕн уыд 2007 азы республикӕйы пенсион фонды бюджет сыххӕст кӕныны фарст дӕр. Доклад бацӕттӕ кодта пенсион фонды сӕрдар Тасойты Аза. Уый ӕрдзырдта бынӕттон пенси фӕфылдӕр кӕныны фӕдыл. По состоянию на 1 января 2018 года составляет 6250 рублей, средняя трудовая 6740 и средняя социальная 4334 рубля. В то же время около 400 человек получают на сегодняшний день пенсию в размере 2900 рублей, а 5 человек получают еще ниже 1400 рублей. Хицауады сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, пенситӕ фылдӕр кӕниккой фондмӕ ӕфтиӕгтӕ куы цӕуит, уӕд, фӕлӕ ацы хъуыддаг арызт нӕ цӕуы. Афтӕмӕй та амалиуӕггӕнджытӕ хъуыды дӕр нӕ кӕнынц, ныры рӕстӕджы сӕ куыстӕй ӕфтиаг исгӕйӕ ӕмӕ пенсион фондмӕ хъалонтӕ нӕ фидгӕйӕ, уыдонӕн сӕ бон нӕ уыдзӕн пенси райсын. Ӕмбырды ма дзырд цыд чысыл амалиуӕгадӕн кредиттӕ рахицӕн кӕныныл. Экономикон райрӕзты министр Кокойты Геннадий куыд бамбарын кодта, уымӕ гӕсгӕ льготӕйы кредиттӕ фыццаг рады дӕр лӕвӕрд цӕудзысты хъӕууон хӕдзарады райрӕзтӕн, куыстуӕттӕн, бизнес-плантӕн. Фӕлӕ кредиттӕ райсын кӕй фӕнды, уыдон сты бирӕ. Фӕндзай адӕймаджы онг ӕмӕ астӕуккаг нымадӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ 400-500 мин сомӕй фылдӕр не сты. Цӕвиттон, ацӕугӕ азы дӕр фермерон хӕдзарӕдты райрӕзты тыххӕй цы кредиттӕ рахицӕнгонд ӕрцыдысты, уыдоны хицауадмӕ ӕфтиаг нӕ бацыд. Бирӕтӕн сӕ кредиттӕ фысгӕ дӕр скодтой. Уый фӕстиуӕгӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у кредиттӕ фӕстӕмӕ раздахыны фӕдыл мадзӕлттӕ саразын. В законе мы предусмотрели и обеспечение безопасности кредитования, и двойной двухуровневый контроль. Это со стороны попечительского совета, который, я надеюсь, мы сегодня персональный состав утвердим, и со стороны банка, который будет выдавать кредитные средства. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ социалон райрӕзты къабазы раразмӕгонд ӕрцыд фондз фарсты. Сӕ иу уыд инфекцион ницы номхыгъд сфидар кӕнын ӕмӕ хай мигранттӕ. Фарст боны фӕткмӕ рахаста ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ социалон райрӕзты министр Тотчиты Георгий. Я бы хотел попросить, учитывая вот такие сложные взаимоотношения по ведомству, которое занимается контролем за прибывающими мигрантами трудовыми, отсутствием должного контроля со стороны Министерства здравоохранения за этими мигрантами, хотели бы попросить вас, может быть, опять-таки в рамках рабочей комиссии, четко упорядочить и обязать каждого трудового мигранта необходимый пакет документов собирать для того, чтобы представлять его потом на суд. Предусмотрены формы контроля через определенные кратные интервалы времени, которые подразумевают выявление того или иного заболевания не в момент пересечения границы, он может быть абсолютно чистый трудовой мигрант, а уже по ходу реализации его трудового контракта. Поэтому в этой связи мы готовы оказывать максимальное содействие всем ведомствам в этом направлении. Тотчиты Георгий ма доклад сарӕзта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады цалдӕр паддзахадон бюджетон куыстуӕтты республикон бирӕпрофилон медицинон центрмӕ рацаразыны фӕдыл. Къорд ивындзинӕдтӕ йӕм бахӕссыны фӕстӕ фарст ӕвӕрццагӕй ист ӕрцыд. В пункте первом диспансеры кожно-венерологические, наркологические, но при этом просто статус юридического лица имеет только противотуберкулезный диспансер. Растыл ма нымад ӕрцыдысты ноджыдӕр дыууӕ фарсты. Алы сывӕллонӕн дӕр 16 азы сӕххӕсты онг ӕрвылмӕйон пособитӕ снысан кӕнын ӕмӕ сӕ фидыны фӕдыл уагӕвӕрд сфидар кӕнын ӕмӕ дыккаг та уыд Хуссар Ирыстоны гуырд сывӕллонӕн иурӕстӕгон фиддонтӕ снысан кӕнын ӕмӕ сӕ фидыны уагӕвӕрд. Ахӕм иурӕстӕгон фиддонтӕ фӕфылдӕр сты 10 000 сомы онг. Битеты Ирина, Оттаты Алена, Медойты Ринат Гасситы Арсен, информаци рауагъдабон. Партиты регистраци кӕныны процедурӕты тыххӕй дзырд цыд юстицийы министры пресс-конференцийы рӕстӕджы. Уый ма радзырдта йӕ дӕлбар министрадмӕ хауӕг ӕндӕр фарстытыл дӕр. Пресс-конференцийы уыд нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Мыхуыры информацийы паддзахадон комитеты пресс-конференци уагъд ӕрцыд юстицийы министр Лалыты Залинайӕн. Дзырд цыд министрады куысты фӕдыл ӕмӕ цы фарстатӕ хауы, уыдоныл, афтӕ ма политикон партиты регистраци кӕныны фӕдыл. Нӕ республикӕйы регистрацигонд ис 10 политикон парти, 40 та нӕм ис партийы регионалон хайадтӕ. Конференцийы рӕстӕджы журналисттӕ цымыдис кодта, цы аххосӕгтӕм гӕсгӕ не рцыд регистраци ног сырӕзгӕ политикон парти Алайнаг Цӕдис. Министр куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй партийӕн йӕ уагӕвӕрды дӕр уыд ныхмӕлӕуд фарстытӕ. Афтӕ ма йӕ документтӕ рӕстӕгыл нӕ бавдыста министрадмӕ дӕр. Нарушения были достаточно весомые для отказа. В своем уставе есть противоречия. В главе 4 они прописывали дисциплинарную ответственность на членов партии, тогда как далее в той же главе они расписывают и ссылаются на сотрудников. То есть в одной главе, где речь идет о членах партии, одновременно речь идет и о сотрудниках. Речь идет и об аппарате политической партии. А в начале текста устава прописано, что политический этот аппарат политической партии руководствуется, на него распространяется действие трудового законодательства. То есть есть противоречие с трудовым законодательством, противоречие есть с законом о политических партиях и с гражданским кодексом. Министр ма радзырдта политикон партиты уӕнгтӕ куыд сгӕрст цӕуынц, цӕмӕй дзы ӕмхуызон номхыгъдтӕ ма уой, уый тыххӕй. Радзырдта ма ахӕстӕтты уавӕрты фӕдыл. Юстицийы министр ма дзуаппытӕ лӕвӕрдта бирӕ ӕндӕр фарстытӕн дӕр. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информаци рауагъдабон. Банысан кодтой стыр уырыссаг поэт Александр Пушкины райгуырӕн бон. Пушкины уынгыл йӕ номыл сквермӕ ӕрбацыдысты ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, хицауады уӕнгтӕ, Уӕрӕсейы минӕварады кусджытӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Уӕрӕхдӕрӕй Козаты Дзерассӕйы репортажы. Я вижу берег отдаленный, Земли полуденные волшебные края. С волнением и тоской туда стремлюсь я, Воспоминанием упоенный. Зынгӕ уырыссаг поэт ӕмӕ дунеон литературӕйы классик Александр Пушкины райгуырӕн бон уӕрӕхӕй банысан кодтой Хуссар Ирыстоны. Мадзал ӕрвылаз организацигонд ӕрцӕуы йӕ цырты раз. Ныр дӕр та сквермӕ ӕрбамбырд сты хицауады ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, Уӕрӕсейы минӕварад ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ студенттӕ. Мадзал бацӕттӕ кодта дыккӕгӕм скъола. Абон ма 6 июны нысан кӕнынц уырыссаг ӕвзаджы бон дӕр. Дыккӕгӕм скъолайы директор Михайлиди Ольга раарфӕ кодта ӕппӕт уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕн. Уыдон Хуссар Ирыстоны ӕппӕт къуымтӕм хӕссынц уырыссаг дзырд ӕмӕ ахуыр кӕнынц сывӕллӕтты. Абоны бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кодтой бӕстонӕй. Уазджытыл конд уыд поэты хуызнывимӕ нысӕнттӕ. Хонӕн гӕххӕтты фыст уыд, раныхасгӕнджытӕй алчидӕр кӕй хъуамӕ бакӕса Пушкины ӕмдзӕвгӕтӕ. Я вам пишу, чего ж более, что я могу еще сказать. Теперь я знаю, в вашей воле меня презрением наказать. Но вы к моей несчастной доле, хоть каплю жалости храня, вы не оставите меня. Сначала я молчать хотела, поверьте, моего стыда вы бы не узнали никогда. Ну и так далее. С праздником русского языка, с праздником рождения Пушкина. Президент Бибылты Анатоли банысан кодта уырыссаг ӕвзаг ахсджиаг бынат кӕй ахсы нӕ адӕмы царды. Абитуриенттӕн фадат ис ахуыр Уӕрӕсейы хуыздӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты адарддӕр кӕнынӕн. Уырыссаг ӕвзаг нын стыр фадӕттӕ дӕтты нӕ сомбоны царды. Русский язык в большой степени, не в большей, а в большой степени развивает и осетинский язык. Именно благодаря нашим друзьям, коллегам из Российской Федерации выделяются финансовые средства для того, чтобы у нас развивался и осетинский язык. Именно сегодня, благодаря России, у нас есть программы, которые внедрены уже в учебный процесс, и они есть в школах Республики Южная Осетия по развитию осетинского языка, по изучению осетинского языка. Алкӕмӕн дӕр нӕ ис йӕхи Пушкин. Махӕй алчидӕр йӕхирдыгонау ӕмбары поэты, загъта ахуырады министр Гасситы Натали ӕмӕ адарддӕр кодта Пушкины ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсыны эстафетӕ. Министр арфӕйы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн, банысан кодта, арӕх кӕй кӕсы Пушкины ӕмӕ хорз уаид ахуыргӕнинӕгтӕ, студенттӕ арфдӕр куы ахуыр кӕниккой поэты сфӕлдыстад. Вы знаете, личность человека, конечно, многогранна, но личность поэта многогранна вдвойне. Они меченные Богом. Это люди, которые помогают и подсказывают нам жить и продвигаться в этой жизни. Абоны мадзалы уазджытӕ фембӕлдысты ӕвзонг поэтимӕ. Нӕ фӕсивӕды курдиатджын минӕвӕрттӕ бацӕттӕ кодтой равдыст Пушкины балц Хъырыммӕ, зӕгъгӕ, классикон музыкӕйы зӕлтӕм бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Поэты хъуыдытӕ ӕрдӕгсакъадахы куы уыд, уӕд. Воображению край священный, С Атридом спорил там Пилат, Там закололся Митридат, Там пел Мицкевич вдохновенный, И посреди прибрежных скал Свою Литву воспоминал. Мадзалы кӕрон ӕрӕмбырдуӕвджытӕ сӕвӕрдтой дидинтӕ поэты цырты раз. И берег милый для меня. Козаты Дзерассӕ, Харебаты Арнольд, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Стыр спортивон бӕрӕгбон уагъд ӕрцыд Цхинвалы. 2000 спортуарзӕгӕй фылдӕр ӕрбацыд профессионалон боксӕй дунеон турнирмӕ. Сӕйраг тохы фембӕлдысты не мзӕххон Тедеты Суслан ӕмӕ Узбекистаны минӕвар Улугбек Холов. Ӕцӕгӕйдӕр зӕгъӕн ис, ӕмӕ спортуарзджытӕм стыр тӕлмӕнтӕ сывзӕрын кодта боксы изӕр. Турниры фӕлгӕтты ма рингмӕ чи рахызт, уыдон тыххӕй у Цоциты Марианнӕйы репортаж. Республикӕйы иууыл тынгдӕр цы тохмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый фӕцис фӕсивӕды хсӕн дунейы чемпион Тедеты Сосланы уӕлахизӕй узбекистайнаг боксерыл Улугбек Холовыл. Фыццаг раунд ацыд сабырдӕрӕй. Цыбыр цӕфтӕ ӕрмӕстдӕр цырындӕр кодтой ныхмӕлӕуджыты. Тох аскъуыддзаг кодта ӕртыккаг раунд. Тедеты Сосланы цӕф сӕмбӕлд Улугбек Холовы игӕрыл ӕмӕ йӕ арвыста техникон нокауты. Ныр Тедеты Сослан хайад исдзӕн ӕппӕтдунеон боксерон суперсерийы дыккӕгӕм сезоны, кӕцы уагъд цӕудзӕн Азийы, Макао кӕнӕ Гонконгы ӕмӕ райдайдзӕн Гасситы Мурат ӕмӕ Александр Усикы тохы фӕстӕ. Ӕппӕтдунеон боксерон суперсерийы дыккӕгӕм сезоны уӕлахиздзаутӕ хаст ӕрцӕудзӕн дунейы иууыл тыхджындӕр дӕс боксеры номхыгъдмӕ. Турнирмӕ кӕсджытӕ ма цымыдисӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты ноджыдӕр иу тохмӕ. Уӕззаууӕзы категорийы боксер Челӕхсаты Таир ӕмӕ латвиаг боксер Эдгар Калнасы фембӕлдмӕ. Уым дӕр фӕуӕлахиз ирон боксер. Латвийы минӕвар кӕцы профессионалон рингыл дыууиссӕдз тохы акӕнгӕ рамбылдта дыууын авд хатты, банысан кодта, зӕгъгӕ, фыццаг хатт фембылды уыдзӕн ӕвзонг, фӕлӕ перспективон боксер Челӕхсаты Таир. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ Таирӕн профессионалон рингыл ацы тох кӕй уыд ӕртыккаг. Фӕлӕ ирон боксер фыццаг раунды 36 секунды йӕ ныхмӕлӕууӕджы арвыста нокауты. Ӕхсӕнадӕмон турниры уӕлахиздзаутӕ ма систы Хуыгаты Алан, Тадтаты Сӕрмӕт, Хиндюндюнь, Аскер Алдиев, Тадтаты Аслан ӕмӕ Сяо Линхайы тох та фӕцис ӕмдыхӕй. Тохы регламент уыд цыппар раунды ӕртыгай минуттӕ. Тохты ӕхсӕн ӕрӕмбырдуӕвджыты ирхӕфстой цӕгатирыстойнаг зарӕггӕнджытӕ хотӕ Цӕриккаты Фатимӕ ӕмӕ Альбинӕ. Спорты галуан Олимп-ӕй ӕрбацыд 2000 адӕймагӕй фылдӕр. Турниры тохты ӕхсӕн ӕвдыст ӕрцыд видеоролик Ирыстоны иууыл ӕвзонгдӕр профессионалон боксер Козаты Хетӕджы тыххӕй, кӕцы фӕмард 2010 азы. Турнир фӕцис дыууӕ бӕстӕты гимны зӕлттӕй. Уӕлахиздзаутӕн хорзӕхтӕ лӕвӕрдтой сӕрмагонд ӕрхонгӕ уазджытӕ. Турниры тыххӕй йӕ хъуыдытӕ загъта промоутерон компани «Уралбокс Промоушен»-ы директор Алексей Васильев. Взлетел так высоко, что настолько сложно и в Москве даже будет провести вот следующий поединок. Еще не знаем даже, где состоится. Вот. Но для других ребят, пока еще начинающих боксеров, либо таких боксеров такого класса, как Сослан Тедеев, это стало возможным после того, когда открылся здесь такой великолепный дворец Олимп. Мы думали на стадионе действительно это, ну, можно, но это очень трудоемко и опасно все-таки. Погода может быть дождливая, и турнир не получится. А на этой площадке, где сегодня было, наверное, больше 2000 человек, прошло великолепное зрелище. Навидам раздar ход артқиран такутто. Артқиран такутто ин разме худзохту вонгоху навша ай сприцказывал канал шидар ин зохтошту ман поражение сносит канжин фала яхот так фембл дифчагрунд чабаш. Ахӕм стыр мадзал нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыд фыццаг хатт. Йӕ организатор уыд президент Бибылты Анатолий ӕмӕ афтӕ радзырдта. В Осетии всегда школа бокса была развита. Я сегодня назвал несколько человек, которыми мы гордимся, у которых были серьезные результаты, только чего стоит Плиев Роберт, который единственный пока в России выиграл турнир Мухаммеда Али. То есть есть серьезная школа, и, конечно, эту школу надо развивать. А развивать школу – это не только тренировать пацанов, там, ребят, но и проводить турниры, и серьезные турниры, соревнования серьезные проводить. Вот это тогда и уровень повышается подготовки наших спортсменов, и, конечно же, повышается в целом уровень спорта в Осетии. И, конечно, будем проводить, сейчас долго обсуждали, приняли решение, что турнир, профессиональный боксерский турнир мы будем проводить ежегодно. Ну, на самом деле очень интересно было. Я еще раз хочу выразить огромное спасибо всем тем, которые организовывали. Спасибо сестрам Царикаевым, которые приехали на вот этот великолепный турнир. Скрасили этот турнир, украсили этот турнир. Огромное им спасибо, конечно. Спасибо всем. И хочу выразить отдельную благодарность главному судье Костенко, который приехал специально на этот турнир. И это уровень, когда вот такого уровня люди приезжают на такие турниры и судят, это уровень самого турнира. Конечно, ему тоже огромное спасибо. Президент Бибылты Анатолий куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны спорт кӕддӕриддӕр уыд сӕрмагонд бынаты. Ӕмӕ ныр традицион уӕгъдибар хъӕбысхӕстыты ӕмрӕнхъ размӕ цӕуынц бокс ӕмӕ ма спорты ӕндӕр хуызтӕ дӕр. Ацы хъуыддаг та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзарын кӕны цины ӕнкъарӕнтӕ. Цоциты Марианна, Хъоцыты Александр, Остъаты Зауыр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 12. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 12. Къойсайы дӕр ивгӕ бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 11. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 14. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн ивгӕ бонӕй 25 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 13. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.